Karai Kasang gaw anhte hta kabu awn sharawng nga ai, shiga madat nga ai nu a hpunau ni e, Zehpani laika daw kaba 3, daw kaji 17 hta e, dai Madu nanhte a Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga nga ai. Shi a daru magam n-gun gaw nanhte hpe awng padang jaw ya nga ai. Dai Madu gaw nanhte hpe awn sharawng wa nna, shi a tsawra ai myit hta shi nanhte hpe asak anan jaw ya na ra ai. Shi gaw lusha boi hta shang lawm nga ai masha ni kabu gara nga ma ai zawn, nanhte yawng a ntsa e mahkawn mangwi let kabu gara na ra ai. Chyu mungga gaw, Kawa Karai Kasang a karaw kata na tsawra myit kaba hpe mu shangun ai hte, kabu pyaw lam a npawt hpe madung dan ya nga ai. Ndai Chyum mungga daw hpe hti sumru ai aten hta, Karai Kasang a tsawra myit hta kabu awn sharawng nga mu ga, ngu yawng a matu akyu hpyi ya nngai. Shawng nna, anhte a Madu Karai Kasang gaw anhte a labrang e anga nga ai hpe sumru yu ga. Tara Jahpan laika daw kaba 31 daw kaji 6 hta, dai Madu nanhte a Karai Kasang gaw nanhte hte rau anga nga ai. Shi nanhte hpe kabai kau na n rai nga nna mung, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 hta, anhte hpe kau da na n rai, mungkan htum hkra Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, nga nna mung, 1 Korinti laika daw kaba 6 daw kaji 19 hta, nanhte a hkumhkrang gaw Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai, Karai Kasang chyu sha anhte a hkum hpe madu nga ai, nga nna di sumru yu ga ai. Anhte gaw ndai mungkan ga a ntsa e sak hkrung nga ai aten hta, anhte hkrai hkawm sa ra nga ai n re hpe myit dum ra nga ga ai. Anhte a shani shagu na sak prat hta, shi anhte hte rau sak hkrung hkawm masa nga ai, anhte hpe aten ahkying shagu, shi a tsawra ai myit hte jahpring ya nga ai, anhte kabu pyaw ai hte sak hkrung nga lu na matu, shi galoi mung shaman ya nga ai. Ndai lam ni hpe anhte chye na hkam sha na matu, shi ra sharawng nga ai. Dai majaw, nu a hpunau ni e, Karai Kasang gaw anhte shani shagu na sak hkrung lam hta anhte hte rau nga nga ai majaw, dai ni anhte yak hkak ai lam ni law law a labrang hta shi hpe chyeju dum kabu pyaw nga ga. Lahkawng hku na hta, atsam rawng ai nanhte a Madu Karai Kasang gaw nanhte hpe hkye la na ra ai lam hpe myit sumru yu ga. Tsawra ai hpunau ni e, anhte a Madu Yesu nni nhkri yubak hkam ai, si hkam ai hte bai hkrun rawt wa ai a marang e anhte gaw mungkan ga a matsan tsin-yam kaw nna lawt lu saga ai. Hpa madu hte san gan mat ai tsin-yam prat kaw nna hkye la hkrum nna, Karai Kasang a kasha ni tai lu saga ai, shamai shatsai hkrum saga ai, hkye la hkrum ai ni rai saga ai, anhte hpe tsawra nna, wudang hta si hkam ai Karai Kasang hte htani htana rau nga nga na ahkan lun da saga ai. Ya, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni rai saga ai majaw, myit ru myit san nga ai malai, kabu chyeju dum nga ga. Tsawra ai hpunau ni e, Madu Karai Kasang gaw anhte hta kabu awn sharawng nga ai, nga ai hpe mung myit dum nga ga. Madu Karai Kasang gaw anhte hpe hkrat kasum ai wa langai mi hku nna galoi mung n mu ai. Mungkan ga hpe hpang da ai ten hta, shi a hpang da ai lam ni hpe yu nna kabu ai, manu shadang ai zawn sha, shi anhte yawng hpe hpang da ai, kaba la ai tsawra ai myit hte tsawra nga ai. Anhte kaja ai rai tim, mara hta nga taw nga ai rai tim, shi anhte hpe tsawra nga ai, anhte hpe hkalum mung la nga ai. Anhte gaw Karai Kasang shut nna hpang da hkrum ai n rai nga ai, laksan yaw shada ai hte hpang da hkrum ai re hpe dum nga nna shakut shaja nga ga. Anhte gaw shi a tsawra ai myit hta simsa nga lu ai hpe mung myit dum nga ga. Madu Karai Kasang gaw anhte a matsing salum simsa ai hte bang sa lu na matu, sagu rai wa langai hku nna, anhte hpe ngwi ai hka kau de woi sa nna, simsa ai shara de lam woi ya na nngai. Shi a tsawra lama ai myit hte, shi anhte a prat hta na hkri ba lit li ai lam ni hpe shat san kau ya nga ai majaw, anhte kabu gara chyeju dum nga ga. Kaning re ai matsa hta hkawm sa taw ai rai tim, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai hpe hkam la nna, Karai Kasang a man e hkawm sa nga yang, anhte simsa nga na re. Karai Kasang gaw mahkawn mangwi hte anhte hta kabu awn sharawng nga ai hpe mung a dum nga ga. Mungkan ntsa e shi a matu manu dan dik, ra sharawng dik ni tai hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe garam lajang ya sai rai nna, shi anhte hta arawng la nga ai. Anhte kaja ai, byin ai, tsawm htap ai majaw, shi awn sharawng nga ai n rai. Shi anhte hpe tsawra nna, shi hte anhte ni htep dik ai hku nga lu na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte Madu Yesu hpe hkap la kamsham ma lam hta shakut shaja ai lam a marang e, shi hte galoi mung matut mahkai nga na gaw, Karai Kasang ra sharawng dik nga ai hpe a dum nga ga. Shi anhte hta kabu awn sharawng nga ai hpe anhte grau chye na hkam sha wa lu na matu mung shagu nga ga. Ragamuffin Chyum laika hta Breng Nang maning gaw, ngai n ging dang rai tim, Madu Yesu a kaba la ai tsawra ai myit hpe hkam la lu nga ai hpe ngai sung sung dum chye nga ai, nga nna tsun dan ai. Zephani laika daw kaba 3, daw kaji 17 hku nna mung, anhte a prat hta n ging dang ai lam law law wa nga ai rai tim, Karai Kasang anhte hpe kaja wa nang tsawra manu shada nga ai, shi anhte hpe rau ten tup nga ai hte, anhte hpe galoi mung n kau da ai lam shadum ya nga ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni e, dai ni na aten anhte hkrum nga ai ya hkak ai lam ni a lapran hta, Karai Kasang anhte hte rau hkawm sa nga ai, anhte hpe tsawra nga ai, anhte hpe hkye hkrang la nga ai hpe myit dum nga nna, matut shakut sa wa ga. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.